Soifua manuia ai o Tala o le tae au ala o Samoa Entertainment TV mo le nei asa foroile. O alo atu le tu malo sa fatalua ila na palo tala ititi le aso le nei. Asa foroile se fulo yulai ai ua fautua falawa itele mai limtanga alue ngoleo leo. Ila na whaamnatu maasa ni ai ngā lue whaatasi ai leo le tunu lau tele maa lii ai o tamaita i ofisa o lo tiute ai ile no whanga o le whaamwe moe. O le aunga mawalunga na ia maua se palo ta saunga le mu ma le solonga le lei. O le aso fo ile nei wa tapuni ai le tu mau ngā ruenga maasa ni ai le ofisa o palo ta imuli nu. Ta lul whaatau nu ina o le palo tala ititia sa whatalua. Ai o le ato e ta Tala mo le tautua whaawau. Ile ato sfultoru le asonga fua o iluma peitai. O le whalpalota mo sa whatalua le taulanga le usuia mai le ho la tinamta maitai. Ile potu fono i lalo le tate i songi. Ai o le whalepalota inu usuatia, o le maota o le ekalesia metotisi, o vai e o le maota o le whakasa, fusi o le maota o le metotisi, o whausanga o le whakasa, tawhitoala o le whakasa, mamuli vai o le maota o le katoliko. Palota whasavali upolu o le whalemai mtotua o le whale whaamatoto ma mapui whangalele. Whalepalota whaapitoa o le tate. O savai o le maota o le mtangalungo tina al falsa moi sa le lolonga. Ena o le tolu matai o le tu malo o lo tau wā mai ile no fōa o sa whatalua il palemene e au fiaia li e to lua mali tamaita i e to atasi. E iwa se nele unite le tufatufanga le utos, Unit Trust o Samoa le ua whaelo mai. Mo le tausanga whaaltupe whaai wina le stolus fulu le masino unilu o luono. O le tufatufanga i tausanga ta itase wha mautu wai le nau ta ingo le utos ina ia maua pea tupe wha asili ngā whatau limaina mo sui wha unite. E se fulu tolu te sima le walu wha miliona ta la leo wha ingo le tino i tupe. O leo le a wha asafua mo sui wha unite uma. O wha mawina le stala le stolus fulu unilu o luono ma ensili atu. I le walu afe lua se lau sui wha unite o le aanga waa mo le wha amanuyanga. O le tufatufanga iwa sene le unite e tusalea, ma le whate si ma le whatansi pasene pe a wha pasene. E fitu te si ma le iwa wha pasene le siti o le taua o ngā o le unite. Na wha uma mo le sfulua masina o le tausanga wha altupe. A tu whaatsia vaenga nei e lua e mawai le sfulua te si ma le tolu lima pasene. O le au te lenga leo le wha opoponga i teo ngā tupe. A sui wha unite mo le tausanga wha altupe lu olua lima lu olua ono. O sui whai unite uma wanga waa o le ama whai ona whaatino ala tau filfilinga male asonga fua. Se fulu tolo yu Leilua o luono o le ama whai ona whai loa mailau filfilinga e le ngata i le ofisa au tūlfunga whale tolo le whaltupe wa tina e savalalo. Ai whapena fo i lunga o le au onanga wha teknolosi i le app.utos.ws. Ua whaaftai mai ai le tausi maa vaenga, komiti o whaatonu, whapela o whainga aluenga i sui whai unite uma o lo o lātou langolango sua, male tali tonu ina pea, o le au nanga a le Unit Trust o Samoa. E so o la vāso le vai aso le ne ia singa a au malanga whanau, mātua mai New Zealand. E o atu i lotoa o lo tausi ai whanau na a fia i sa wanga o le tina mo le mawhau. I le lotoa le Campus of Hope i tōna i mato. Pei fo i ona so o mai ai, i le afiafia na nafi le au talavau o le au waa i au te roa. O a singa nei a fua ona o Tala a ave atu i New Zealand o le onga wa fianga o whanau nei o lo ova aia ele to o manga moe popua ngā tia po le Samoa Victim Support Group. O le whala poptonga le wato ai le lua se fulu tau sanga o lana tautua ai na tangi lava i lima sa ili ngā tupe whaatino ai le au onanga peitai. Wa amatai nei ona watu iai ele malo fe soani tupe. Whaatasi ai maisi fo i au nanga mo le soi fua le lei o tangata ilu tātua tunu. E pei o le mapui whangalele malongo i pulotu. O whalapot putonga o tangata iei mana o ngatu mau maisi. Ai o le a singa le ale au talavau le au wa ai au te roa i le Campus of Hope. Na o lātua watu iai o loa e pei o tau mafa o vai la au fuala au mea ngā pusa tusi whaitau o tamaiti. Mam le mea lofa tupe e lua afeta live so soni le tau singa o sa uma. Ma whaafeta iai e le pulenga le ma au a le whaamanuia le au malanga. Whaapea le au talavau ma le ekalesia. Inisi o Tala le whaamalo siol soifua malo loine lu tātua tunu ua whaalau tele mai ai le polkalame le pulenga le mtanga aluenga le potifono lona tolu. O le tupua tamasese mea o le emergency room building. Leo le asa au noa ai le fiongal minister am tanga luenga wa awa o salu malo alo fipo.
Ma le fola sanga mai le ofisa senior si sawa I tangata ai o se upu whaawhilua ai mai le whaatonsili le sunga June Scanlon Louis. Se taimi ono tau whaafonga le I taurumanga o lea fo I whaamoemoe. Ele oiloa se taimi e toi a vea I Samoa mātunuu. E whaatanga o na wae tamātua la tau whānau e a vea matangata nu o New Zealand. Wa tusol suta si masina talu ona ta ofi le malo New Zealand. Ona toe vai tamatu ni whanau a Samoa e ona tangata nu ina ia vea ai na whanau o ni tangata nu New Zealand. Talu wa afianga o whanau a Samoa mai mātua no lato o watu. Mai ua o se whawhitauli I a New Zealand petai. O le vai so nei. Ua whanga solo ai whaatala noanga le vao sui mai le malo New Zealand ma le malo Samoa I le whaletali malo le tau mea Sinai mo taa. Ina ia o ngā tāsi le tula whonua New Zealand I whanau vai tama. Ma le whanga o ina tō vai tama I Samoa. E peon saunoa le ofisa silum tanga luengo whaamsinonga le sunga papali I John Tai Malelangi. E tau whaamatala le aunga o le lato whaatala noanga o whaia nei masui mai le malo New Zealand. Wa veana matula mafapa ia mata ia New Zealand. Ia ono le hafianga o whanau. Matua foi. O le taimi e mai a iona talia e whaamsinonga le vai ngā tama. A vea lore tamaititi le matamaititi whaletula whonu a mātua le New Zealand. E re toi e se hai a mātua le sa whanau le tamaititi. E alorola I New Zealand, a vea lo matangata no o New Zealand, ina ua koufu le la to proceso le mea vea matiseni. O alom whanau ia Samoa, ua tau o tangata no o New Zealand. O concern na New Zealand, o na le vai New Zealand, o le telo mata upu ia wanga I mai e mata upu I le apinising o tamaiti e mai tamatu. To se leo ni alom whanau a matua le New Zealand, o tamaiti e mai tamatu Samoa. Mai na silfia tulanga le fai e winga matanga fa polonga tamaiti ele li potina mai ele ato fai tau ai e luala o pepa malini o tolo mat e vai atu I fainga e fai alom fana o atu no peno fai atu ele a fia uma matu manao se maenga o afianga o whanau vai tama Samoa New Zealand na fuai le toi whafo I mai o isi whanau e to ofa I le tausanga taluai. O nā whanau e peon sauno o papali I waiai a afianga I o lātou soifua ma vaenga umana e tauntanga I ai. O afianga I o whanau o Samoa vai tamatu I New Zealand. Na tātou li poti ai fo I se tasi o ulungali ina o la sawaina se whanau laiti na la whaate atu. Petai, o vaenga tamalava nāna o tātou li poti ai foi, se atali ina ave I Amerika I le tolu tausanga lo na matua, to e foi mai ua luas fuluono. Talu le ngata ina nofo whaasoli tu la fono. Ai na tuli fo ilo na whaasalanga I Amerika ma ngalo matipoti mai loa ilo nā tunu. E saule tamal nai Leilua se whaasamoa Leilua sona ainga. Taunu mai nofo il mlaiva ale lei whaleolo. Ma ave ai leo ilo lātou ofisa I whaleolo. Muliane, momolia e leo ile ofisa o le Survival Foundation I Mali whale tamalea. Wa tinga ina ile tae olo na fofonga mai se whao o ngā lima o ngaonga. O nā iaso na ia ili whale mai o le tupua tamasese mea o le matautua e maliu. A ele I wheilo I lava I se tasi o lona ainga. O le ata li ina o tātou sa ili lona ainga. Ma maua mai Amerika sa moalo na uso. Na malanga mai ai I ona toe sa uninga. O le uso le nāna whaamatala. O lona uso lea e iai leisi o le masanga tama a lona tina. Na mai tama I Amerika na ua maliu lo lātou tina. Mai ua mātua o ti umalatou. O le isi le nā mōli mau o le whaataita e alunga o le tulafono vai tā mā Samoa o iei nei. Ai o saunoa le ofisa sili le sunga papali o le amatua o lava I tua le sa ilinga o mātua e vai tamainas tamaititi atu I Samoa e peilea o le mata I tuina o le ainga po o mātua fo I tamaititi o le awha atea iai.